Pathian in caan ṭha in pek ih tu caan ah Baibal ca apnak caan ṭha kan nei ih Pathian hmin sunglawi seh. Hi Baibal ca hi FBA khuakhannak le Pathian lungkimnak in nangmah in let aw in ti ih Van Den nu bomnak thawn rualpi ṭha ṭha Pathian in pek ih 1971 January ni 1 in ka thawk ih kum 12 ka rei. Culai ahcun typewriter tla kan nei lo, computer tla kan nei lo. Kut rori in kum 12 ka ngan ih ka kutzung a hrekkhat cu zawngtaw bangin a cak thluh. Kum 12 hnuah September ni 2, 1985 ah Atlanta ka ṭheh. Cu hnuah computer sungah kan thun ih an print ih proof reading tuah thawn ziang thawn kum 6 kan rei lai. Curuangah zatein kum 18 a reimi Baibal a si. Ka lehnak hi mangbangza a simi cu Bible Translation Consultant ka ṭuan pah thawn khualtlawng ringring si ruangah conference tuahnak le meeting tuahnak kip ah ka keng ih leilung tlun hmun 12 ah ka let. Falam, Tlauhmun, Hakha, Rangoon, Bangkok, America, Atlanta, Canada, British Vancouver, Germany ah Stuttgart, England ah London, Africa ah Harare, Zimbabwe rampi Harare khuapi ah, South America, South Africa, Johannesburg le Asia ram ah Hong Kong ah hmun 12 ah ka let. Khami ka lehnak pawl kha leilung tlun map parah kan ri ni himi hin ka let tiah CBNA in zung in pek ih a thuai bik in pek ih cumi ahcun phar parah ṭha tein kan tarmi a um. Zoh duhmi cun zoh theih. Cule mangbangza a si ti ka ruahmi cu himi Baibal ka ṭheh ni ah hin vei ah 1982 May thla ni 2 ni ahcun Baibal ca netabik catlang khi ngan ding ka si. Kan hnenah hin upa, hruaitu upa um ve hai sehla ka va duh nain aw, tiah ka ti. American Bible Society ah office ah New York ah telephone ka set ih Pathian khuakhan si pei tiah ka ruahmi cu leilung tlun ih Bible lehnak hmuahhmuah director simi Reverend Heber Peacock a rak um. Na rung thei ke maw? Ka ti, ka rung thei ding a ti. Atlanta ka rung. Amah thawn a sawm cihmi cu leilung tlun hmuahhmuah Bible Society, ram 200 zik ih Bible Society a ummi an kom awknak an GS Reverend Doctor Uli Fick a um ve, a run sawm ve ih Atlanta kan inn ah an pahnih tein rung. Van Lian nu in rawl a suang kan ei tlang. Cule kan Bible ca ih a netabik Thuphuan bung 22 cang 21. Bawipa Jesuh Khrih velneihnak cu nan zate hnenah um hram seh timi ka ngan ih ka hmin ka ṭhut ih Doctor Heber Peacock in thla a cam ih Reverend Uli Fick in thla a cam ih an kut, cuih ca parah cun an kut an ret ih Pathian thluasuahnak an pek. Cunah hi Bible hi Pathian in thluasuah ko ding ti hi za a za ka zum. Tusun tiang a siartu pawl nan siar tikah ziangzat kan print kan nam khal le a cem cingcing. Ṭum khat tla cu sarun herh dingin a simi siangbawipa uk 30,000 kan print ih kum khat hlan a cem thotho a ti. Cunah ziangtin hi Bible ca zoso siartu ti ka ruat tikah Pathian an hmang ti dah lo cu ṭong ding rang ka nei lo. Cunah tusun khalah hin kan ap tikah nan kut a thleng leh ding ih nan siar tikah Pathian in a thluasuah ding ti hi zumnak ka nei zet. Mla ci himi lawnglawng kan nam sal ke. A dang pawl kha nan kuang sungah ṭha tein nan ret duh le ret aw la. Sinain kawhhran paoh ah biakinn ah kan siarnak paoh ahcun himi ringring siar kan tum pei. Cule a dang pakhat van pet ka duh hrihmi cu Himi kan remmi hi kom ding tete kha a ṭulmi kan kom. Keimah tla cu kan ṭhen thei lo. Keimah cu one word a si. Kan kom. Nanmah khal one word a si, one meaning a si, kan kom. Ningzakza a simi khal one meaning a si, kan kom. Mi ṭha lo pa khal one meaning a si ruang kan kom. Khavek kommi tete a um tikah khan nan ziak a hrih lo men ding. A va phundang so, kei ka ngaih uat lo ti cu nan um men thei. Sinain leilung tlun literature ṭong feh dan ahcun cutin a si ruangah leilung tlun ih linguistic feh dan kan thlun ve ko ruangah kum hnih thum nan hon siar cun a va mawi so nan ti ding tiah ka ruat. Curuangah cun thinsau tein phundang tete kan kom khalle, riahsiat lo tein rak siar ṭenṭo awla Pathian in a lo thluasuah ko hai ding tiah zumnak ka nei. Hi Baibal ca hi Pathian hnenah kan ap ding ih cun thlacamnak thawn kan etter ding. Hi Falam Baibal, Baibal Thianghlim hi Pathian sunlawinak hrangah si hram seh tiin keimah a lettu Reverend Doctor Stephen Hre Kio in Pathian hnenah Pa le Fapa Thiang Thlarau hmin in ka ap a si. Thluasuahnak malsawm kim in um hram seh.